Алхьамдулиллах, ва салату ва саламу Ӏала расулиллах. Африкехьа Бенин олуш пачхьалкхехьа цхьана юьртахь болу бахархоша дехар дина, маьждиг дахьа шен аьлла хаам беанера вайна дикка хьалха юьртахь маьждиг дацара шен аьлла. ТӀаккха вай и кхайкхам цхьана бусалба вежаршка дӀатухира, цара шайна юкъахь дукха сихонца ахча вовшахтохна, ахча вайга хьакхачийна, вай царна маьждиг дира, алхьамдулиллах. Ткъа цу юьртахь болу бахархой чӀогӀа гӀадбахана самукъадаьлла делахь а, церан цхьа йоккха ампал яра, цхьа йоккха проблема яра церан. Иза юьртахь хи дацара. И цхьа а гӀо яцара, я ахь гӀо яккхича хи хьаладер долуш, иштта кӀаргала атта кхочуш хи дацара церан. Цигахь яккхийча верг хин бӀов яра, водонапорная башня оьрсийн маттахь аьлча. ТӀаккха хин бӀов вайна ма-хаъара, дукха кӀаргагӀа хуьлу иза, 70 метр, 80 метр, механа чӀогӀа еза а хила иза. И церан ампал оха дӀайийцича цу бусалба вежаршка, иштта хи даккхар дара аьлла шийтта, уьш реза а хилла, цхьа ши бутт хьалха и хин бӀов ахкира цара. 115 метр кӀаргера ахкира цара. Хи ца дели. Цхьа кӀеззиг бен ца дели. Жима собар деш гулдала мега, хьада мега аьлла, шина баттахь собар ди оха, кхачам болуш юьртана хи дац цигахь. Да, дац ала мегар долуш хьал ду. Цу маьждиган гена доцчохь кхин меттиг билгал а яьккхина, кхин фирма а ялийна, хи долу меттиг шайна цхьа гӀирсашца хьовса а хьовса, кхузахь хи хила декхар ду аьлла, цара ахкира селхана. 110 метр кӀаргера ахкира цара. Хи ца дели. Тахана боху цигахь бухахь болу накъостий, кхана тхан кхозлагӀа меттиг билгал а яьккхина, юха хьовсур ду шаьш боху. Тахана и ахча гулдина болу бусалба вежарший, церан хьалхаваьллачо боху соьга, Хьамзат, хӀун бахьана хила тарло техьа иза? Хьенан къинош хилар бахьана долуш хила тарло техьа цигахь хи ца далийтарна? Шайн бахьана ду техьа, я шун бахьана ду техьа, я шаьш шайна юкъахь ахча гулдинчу наха гулдина ахча цхьадерг хьарам хила техьа, цхьадерг хьанал ца хила техьа, наха луш долу ахча шаьш хетта а ма ца хетта, хьанал даьккхина ду я хьарам даьккхина ду? Я вайн ихласах доьзна ду техьа, я цу юьртахь болу бахархоший, церан къинош бахьана ду техьа, я царна юкъахь ширк деш стаг ву техьа? Хьо лаьтта дуьззина къинош дахь шен дуьхьал вахча шен гечдийр ду хьуна боху АллахӀа, ахь ширк ца дичхьана, хила тарло цхьа стаг бахьанехь АллахӀа цигахь хи ца далийча. Цундела, бусалба вежарий, йижарий, вай доккхуш долу рицкъа хьанал хилар чӀогӀа коьрта ду шуна. ХӀунда аьлча рицкъ вай вайн чу даьхкуш ду, вайн доьзалшна дааош ду. Вай доккхуш долу сагӀа иза чӀогӀа коьрта ду шуна хьанал хилар. Хьанал дацахь, цунах сагӀа ца хуьлу шуна. Иштта цу Бенинехь вайца болх беш волу накъостига аьлла, цу юьрташна хьа а гулбайта, хаза цаьрга тоба а дайта, дохко а болий, Деле беза ала царна, хила тарло царна юкъахь ширк деш, я даккхий къинош долуш. Вай де дезарг хӀун ду? АллахӀга дезаре, дохко довларе, тоба даре. Цундела, бусалба вежарий, йижарий, дехар дара, цу юьртахь болу нах шайн доӀанна юкъа лацар, цигахь хи далийта аьлла Делега дехар. Хила тарло, ахь дина долу доӀанаш бахьанехь, церан тоба бахьанехь, Дала шун доӀанашна жоп дала, церан тоба къобалдан. Сийлахь волчу АллахӀе деха вай, хӀокху дуьненан йиъ а маьӀӀехь хин хьашт мел волу бусалба стаг да, АллахӀа шен комаьршаллица, шен къинхетамца царна хи хилийтийла. Валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин.